Moni Amalawi lero pa 1 June. Nkhani ya kumadzulo kuno imene ndabwera nayo ndiyokhudzana ndi ulamuliro wabwino. Koma pa ulamuliro wabwino ndimafuna ndigomere kwambiri ku nkhani ya ndigonere kwambiri ku PAC, bungwe la PAC. Bungwe la PAC ndi bungwe limene Amalawi timalikhulupirira kwambiri, bungwe la Public Affairs Committee. Timalikhulupirira kwambiri ndipo lakhala likutiyimira mu njira zosiyanasiyana kwa zaka zambiri. Ndipo PAC ikatulutsa kalata, kalata imeneyo aliyense amakhala akufunitsitsa kuti atawerenga. Koma pa chikhalidwe chathu tikamakamba za ulimi mwachitsanzo wa mkaka, amanena kuti sibwino kukama ng'ombe imene ikudwala. Amene anapangapo anawetapo ng'ombe imene ikudwala, ili onde ikudwala, ili nkamwana kake, amati ndi bwino ng'ombe osayikama mkaka umene ngati nkotheka yamwirane mwana wakeyo. Ndiye PAC imene ilipo pano, Public Affairs Committee ya pano, ili ngati ng'ombe yodwala. Ndikunena izi chifukwa chani? Public Affairs Committee anthu amayembekeza kuti likhala bungwe limene palokha lidzichita ngati chitsanzo chabwino chotsogolera Malawi za ulamuliro wabwino, good governance and democracy. Ndizomvetsa chisoni tikuyankhula lero, bungwe la PAC utsogoleri umene unalipo kale wasankha kumaphwanya ngakhale constitution yake yomwe sikuchitikaso masankho. Mapresident nkumabwera, mapresident nkumachoka, bungwe la PAC nkumadzudzula za utsogoleri wabwino wa democracy, koma iwo usakupanga democracy. Amalawi ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti mabungwe amene amamenyera ufulu wa anthu paokha, iwo mabungwewo salemekeza ufulu wa mamembala ena mkati momo. Tikudziwa zimene zimachitika ku mabungwe ambiri omenyera ufulu, chimene chimapangitsa kuti anthu azikanika kutula pansi udindo kapena kupereka mpata kuti ena akhoza kutenga udindo kawirikawiri mu njira zovomerezeka. Kumakhala kuti kuli utambwali umene kuchitika, pali kuba kumene kuchitika. Khalidwe limene likupanga Public Affairs Committee ndikhoza kuyima poyera pano, ali ndi maloya awa Public Affairs Committee, they can sue me if they want. Koma ndinene choonadi mosanama, PAC mdziko muno Amalawi sitimayenera kudzalolanso kuti Public Affairs Committee anthu akhala kusonkhana, kukhala ndi meeting pena pake, kumakambirana zina zizo zokhuza ndi utsogoleri, pamene iwo anu ake they are illegitimate, inefficient and undemocratic. Ndi anthu amene siwoyenera komwe kumakambirana ngakhale za mkati mwa PAC momwemo, chifukwa ndi anthu amene si udindo wawo, mandate yawo yoti idziyankhula m'malo mwa Malawi inatha. So ndimamva mphekesera kuti PAC amafuna kuti akumane, akuti mmene amakhalira akuti chanchani conference, osatitu conference yoti ikakhale elective conference, koma conference yokakambiranaso zochitika za mdziko muno. Ndiye kumati okapita opangitsa meeting iyo ndi ndani? Because mandate yake yoitana meeting iyo kaya atafuna kupangira kumangochi nana zolowelera amankudya ndalama za bungwe la PAC azitsogoleri amene alipo panopo. Ndipo nzodabwitsa kuti ali m'mipingo, ena akumadyesa migonero, ena misa, ena kumaliza mozini. Koma kunena zoona ndi makhuluku atambwale amene samayenera kutsogolera chilichonse mdziko muno, anthu amene alipo ku PAC leroli. Ngati kuli anthu oyipitsitsa opanda chisoni ndi umphawi wa Malawi, ndi anthu amene ali ku PAC. PAC amakhala kwa amene wabetera zambiri, wabete moti ku conference kumene kukupali chembe choti aboma ngati ndi amene angapereke ndalama zambiri, akayena kuti zonse zili bwino, zonse zili tawa. Ndiye kuti kaya muli mafoja akudandaula kuti foja wake sanagulidwe bwino, PAC zimeneyo sakayika. Ngati adyetsa bwino ndi otsutsa boma, ndiye kuti palibepo chabwino chimene mumve choti PAC akayankhula. Akakhala kumene kwa akunyoza boma, mavuto osiyanasiyana, ngakhale mavuto amene ife Amalawi kutha kumvetsetsa chifukwa chakuti ali beyond our control ngati dziko. Iwo akawayikira kuti ndi mavuto aboma.
So tikamabwera pakati kuti tufuna kuyankhula chilungamo ndimakonda kunena kuti chilungamo chizikhala chopanda mbali. Ndiyeno ngati munthu yali kale ndi mbali kale akhala bwanji wa chilungamo. Nchifukwa yetu nina kuti likanakhala dziko losayenera malamulo, likanakhala dziko la dambo constitution, tikadangonena kuti ku meeting ya paki kunayenera onse ma activist onse akapita akawamenye. Koma sitingatero ifwa dziko ino ndi democracy. Tikadayeranso kuti amahotelo onse asapereke mpata kunena kuti apaki angakakumane kumakambirana za mavuto a dziko muno. Chifukwa mavuto onse a dziko muno imabweretsa ndi pakiyo. Pali umboni okwanira kuti mavuto onse a dziko muno imabweretsa ndi paki. Chifukwa mphamvu zoti azikhala ali pa maudindo sizichokera kwa ife Amalawi, zimachokera pa okhaokha mmene agawanirana ndalama kutsogoloko. So I'm the public. Inu Amalawi pamene muli, you are the public. Wina aliyense ayiwaja akamena kuti ndi a public affairs committee, we are the public. So which committee has endorsed them? Which committee are they representing? Which public has sent them? Nchifukwa yetakhala tupempha kuti kuchitike kaye masankho ku public affairs committee paki isakhalenso ndi resolution iliyonse chaka chino, paki yake yakalekaleyi ayi yalephera. Palibepo chimene cha nzeru chimene ngati dziko tapindula kubungwera paki, palibe. So paki iyi inenere ithetsedwe, inenere iyikidwe ngula zigawenga, anthu osokoneza ma confusionist. Ndipo ngakhale hotelo ya nzeru sinenera kuwapatsa mwayi akuluakulu apaki akali pano kuti akakhale kumene koko. Ndikunena izi kuchokera pasi pa mtima pokonda Malawi. Kodi nkutero kuti public affairs committee nthawi zonse imakhale yotithandiza kutifotokozera uthenga wa mmene chiyendere chisankho kukumana mmapresidenti president aliyense amakamudyera sima ku State House. Anthu ake awo anenepa, mutatibone mimba zawo zanenepa, mimba zawo sangapange resign olo mutu akakamiza chotani chifukwa chakuti phwando lawo kulemera masukulu ana awo. Anthu apaki akuchokera pomadya ndalama pamutu pa Malawi zimene ma resolution awo onse sathandiza. Ndi apaki anabwera kudzanena kuti boma la apita muthalika lalephera pafunika pabwere Amalawi asinthe. Kudabwera boma la Rosa Alliance. Boma la Rosa Alliance litalephera apaki amakhala ngati ananzikambe. Leo naye amikira boma, mawa natsutsa boma, nkuja naye amikira boma. Amasowa chochita nkhani yake amati nalowa natuluka ku State House, nalowa natuluka ku State House. President aliyense amakamulowera ku State House. President amene angooneka ngati sakuwapatsa thumba lalikulu labwino amamuchathukira kwete amunyoze ndi ma blackmailers. Anthu amene ali akutsogolera paki panopo ndi ma blackmailers, anthu akuba, anthu akatangale fit. Anthu amene akutsogolera paki pano ndi akamati akuti akupitanso akapanga ma resolution ayi. Amalawi, we do not recognize any other party other than imene idzakhale kuti yachokera ku AGM, imene idzakhale elective conference. That is the only party we should recognize, not this trash of these useless hypocrites. No, this is a trash. Ndikuyankhula ngati womenyera ufulu Malawi amene ndimakhala ndikuyenda m'mavuto a dziko muno. Paki iyi sinathandiza Malawi. Past 5 years, this paki ngati dziko lino limagwa is because of this paki. Amangokhalira ku meeting iliyonse ya boma kumakasusa, kumakadya, kumakamwa. Nzidakwa zachabechabe zambiri zimene zikutsogolera paki pano. So ndimafuna ndiyankhule, and I'm very disappointed mmene ndikuyankhula chonchi. Ndimakonda kunena pali mabungwe ena kuma organization kuma CSO uku ndinakhala ndikudandaula kunena kuti what kind of CSO are we doing? Munthu anayamba bungwe 40 years ago. Mtsogoleri wake ndiye mwe mpaka pano kulibe AGM. Anthu anayamba bungwe 10 years ago. Ndiye nchifukwa kasa ndimafunsa kuti kodi abungwe la Ngora, atsogoleri a Ngora, bwanji muzilowelera ma constitution yathu amabungwe muti itana a Citizens for Justice and Equity akhombe bungwe lanu li constitution yanu yonena kuti muzikhala ndi nsonkhano pachaka, msonkhano wanu wapachaka muzipanga izi zikuoneka kuti mukutha 3 years simukupanga nsonkhano. Tabwetsa ni maripoti a misonkhano. Mabungwe
Ngora, please, Ngora, don't sleep on duty. Mabungwe ngati apaki must be summoned. Must be summoned. Akongoma, where are you? Summon Park. Park is a disaster to this nation. It's because of Park we are always crying in this country. It's good at misleading people. So, tikuyembekeza kuti tisankhe utsogoleri watsopano ku Park. Ndikuyankhula ine ngati mmodzi wa ku civil society organizations. Public Affairs Committee must be disbanded. It should be resolved. Or should be suspended the entire leadership ya Park. Ikwena imitsidwe. I know amapangidwa sponsor ndi andale. I know amapangidwa sponsor ndi anthu ena azipembedzo. And ena kumene koko are there kutsogolera bungwe lija to save my interest of some politicians. I know this Park atsogoleri ake are there kuti apange save my interest ama politicians ena mdziko muno. Apange save my interest atsogoleri ena azipembedzo mdziko muno. Public affairs. Which affairs are they discussing? If they cannot discuss their own affairs, ngakhale Bible limanena kuti iye amene akhumba udindo ayenera kukhala mamuna okhonza kuweruza banja la yeyeka. A man who with sound judgment upon his own family. That man is the only person religiously, clergy-wise, amenera kutenga udindo. Awawa azisogolera amene amawerenga maBible amawerenga makulani. Akadzadzana ku Park kuti azingodya ndalama azinenepa. Aziphunzitsa ana awo kupita ku skulu. Mukaona mmasukulu wa mwana wa munthu amene ndi mtsogoleri wa Park dziwani kuti mwana wa munthu odyera dzina la Mulungu ndi amene. Kukakamira udindo kukakamira, yet they are doing nothing, completely nothing. Amalawi osawerengera china chilichonse chimene Park anene kuti akupita ku meeting yokakambirana mavuto a dziko lino. Other than kuti akasintha maudindo ayi. Ngati achita bwino anthu akawasankha. Afuna apezeka ndalama zoti apangire makampeni kuti akatengeso maudindo omwewo. No, not good. Amalawi sangalimbane ndi dictatorship ya Atsamunda. Amalawi sangalimbane ndi dictatorship ya one party system yaka Muzubanda. Nkudzagonjera Park bungwe la anthu amene amanamizira kuti amadziwa Mulungu. No way. It's a bunch of useless losers. Chiefs of derailment. Akuchedwetsana atichedwetsa ngati dziko ndipo atichedwetsa. We are where we are because Park yosipa ngazimene mafuna. Now I want to warn you. Akuboma. I want to warn you. Chifukwa it's like inu kudzera kungola ndamene malekelera mabungwe atsogoleri opusa ngati a Park. Kuti adzikhala akupanga nkhaza kumapondereza chilungamo. Mwina chifukwa yoti mmawatumaso kuti atipusitse ife Amalawi pa nthawi ina makamaka nthawi zazisankho. This is not the time. Kuboma kungola uko afuseni. Timve report ona kuti akulu Angola munawaitana a Park. Akulu akongoma munawaitana a Park. Ask them based on their own constitution atafotokoza rotation ya utsogoleri wawo umakhala bwanji. You cannot have dictators in massive society organization and adzipanga pretending ngati una kuti ndi anthu othandiza dziko. No, si anthu othandiza dziko ndi anthu okutitsa mimba za azika zawo zadzibwezi ndi ana awo. Sakuthandiza dziko. I don't know even mipingo mwawo akuwasungiranji. Ndi anthu oti sakuthandiza dziko. Let them sue. Because I know what I'm saying. Sumakakamira anayena kuti wankulu akamakakamira pa mpando. Amoze sikunkuya anayankhulo yonse. Mukadzaona wankulu akakamira pa mpando, tadziwani kuti wayipitsirapo. Achita manyazi kuti adziwike kuti wakodzedwa. Akakamirapo chana Park. Ngati ali abwinobwino, ngati kupakiwa kuli bwinobwino. So we need even an independent board of auditors. Kukapanga auditors tsogolera amenewo. How they are managing their affairs and my economy, my finances aku Park. If possible amangidwe. No. This is a very serious warning. Aboma mukapereka platform. I know what I'm saying. I know kuti ino aboma mufuna muwapatse platform yoti anthu amenewo akhaleso ndi conference ati all inclusive stakeholders meeting. No, illegitimate person ayitanisa bwanji all inclusive stakeholders meeting. Tibweretsa mademo ku stakeholders meeting komweko.
Yes, I will tell Malawians ndingodziwa kuti akapangira hotelo yake iti. I will demand Malawians kukapanga ma demonstration tikakutumulako kumeneko. I'm very serious about it. A Malawi cannot be taken for a ride. Ngati a Malawi ataye chikhulupiriro ndi andali. Ndi atayeso chikhulupiriro ndi anthu otchedwa achipembedzo. Athawira kuti. A Malawi akhulupirire ndani, adzawayimira ndani. We don't need that. We don't need that. At least ndikhulupirira kuti utsogoleri wa paki umvetsetsa kuti zisafike kumeneko. Because I'm serious about it. I'm serious about it. When I say ndipanga ma demonstration, I know ndikhoza kupanga ma demonstration. And in a demonstration, I don't need you kukhala ndalama ngafuna demonstration. Ndimangopanga convince anthu amene ndikudziwa kuti they will buy the idea and anthu achimvetsetsa. Sindikhulupirira kuti olo nkadzairira ma CSOs kuti tenti kamacha pake alipo angakane because we are tired of atsogoleri ngati amene. These are sellouts. Kulibeko chanzera akakambirana, so it has to be dismantled, disbanded, they should be scattered until pabwere utsogoleri wina pamene popo. At least we have trust in Ipaki. Chimene wafuna ndinene Amalawi madzulo ano ndi chimenecho. Kukupita kuti zikambirana zina koma iyi nkhani ya Paki. Mesa amati public affairs committee. Poka anene kuti private affairs committee. So it's a public affairs committee. You and I, we are the public. Because we are a public, and then we have a committee many representing the public. Komano, Siringama Kandima representative, they want to turn public affairs committee into private affairs committee. Afuna zika mbena zao zati bwezu. So tikawa mache kumeneko. Tika kumachana. Just tell us muka kumana kuti. Let me see the advert yona kurapa kaka kumana. That same time, legal or illegal demonstrations tika kupezana. We will carry placards. Yokunena kuti you are dictators, achina Hitler aku Malawi, achina Mussolini, achina Idi Amin, tikakupatsana mayina onsewo, tizikaikapo munthu dzina lake musimu nkuikapo la dictator amene ali example amene. Based on chipembedzo chimene mukuchokera. We will do that.